Ai morom kora prayer warrior khan, yate ama khan bi kiman ami nimite prarthana kori kena ami ke bishi support kori ase. Etu nimite aji ami yate ahi kena khara kori kena ase. Praise the Lord. Hallelujah. Ami vishwas ase, ami khan sob aji laga morning te toh bishi blessing pabole ase de. Hallelujah. Ami ekdam heaven tu khuli kena ekdam Isor laga glory tu yate ahi kena dikhi ase de. Praise the Lord. Aro kiman etu laga te ahibo, etu laga altar te ahibo. Iman etu ashish pabole ase de. Bishi manu hesitate kuri kena ase. Eno hobo na ki, eno nokoribo na ki kuri kena na hoile bi. Aji etu laga session khotom kuri kena, oh, apni laga jivan toh same nohobo de. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi jaldi message hi jai jabo. Ami aji kotha kuribole laga toh the consecrated life of a believer kuri kena ase. Aro etu laga matlab toh ami samjhai dibo. Hoile bi yate ekta Bible passage ase, Leviticus chapter 20 verse 7 te Isor para eneka likhi kena ase, "Consecrate yourselves and be holy, because I am the Lord your God." Aro ek bar kobo, "Consecrate yourselves and be holy, because I am the Lord your God." Ami prarthana kuri ase. Mighty God, Heavenly Father, we praise you and we give you glory and honor in this place. Oh, hallelujah. Let your glory be filled in this place and let us receive your blessings. Oh, hallelujah. Anoint each and every one of us. Consecrate each and every one of us in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi ekta requirement ekta toh apni khan chili Old Testament aro New Testament te saishe koile toh bishi important, Isor para lagia laga ekta ase. Aro etu jetia saishe koile toh etu aji laga homoi nimite bi ase. Hoile bi ekta toh koa nishina a consecrated life. Consecrated life. Aro etu consecrated toh ki ase koishe koile toh, ami jetia ami khan yate Bible te saishe koile toh, etu toh Hebrew laga kotha ekta te kadesh kuri kena ulai, consecrate kura laga toh ami Nagamese para bi koi dibo. Aro etu toh ami khan hodai word use kura ase, sanctify kura laga. Hoile bi ami khan hodai sanctify aro olop osor te milia laga toh dedicate ase, aro set apart kore. Hoile bi etu laga word English laga kotha toh consecrate kura toh aro bishi dangor ekta kotha ase de. Aro etu laga kotha toh ami khan bishi toh nuchulai. Ami khan dedicate laga chulabo, sanctification laga kotha kuribo. Hoile bi jetia ami khan consecration laga toh, etu laga toh ami khan bishi kotha nokore. Aro etu toh ami khan etu toh same nishinai chulai na. Ami khan laga kotha toh bishi limited hua para. English laga word toh bishi, tahan toh bishi ase na. Ekta word bi meaning, words toh bi duita tinta eneka ase. Hoile bi ami khan laga Nagamese hoishe koile bi, ami khan nijor laga kotha hoishe koile bi bishi limited ase. Hoile bi Bible te jetia saishe koile toh, etu Isor para toh etu toh bishi alag, alag, alag ke chulai kena ase. Aji toh ami khan etu consecration toh ki ase? Etu olop Bible study nishina bi, sermon nishina bi, etu bi ekta hobo de. Definition ami khan sabo, consecration koa toh ki ase? It's the act or process of officially making something holy and able to be used for religious ceremonies. Amen. Aru yate simple para, the devoting or setting apart of anything to the worship or service of God. Etu ase de. Consecration mane ekta saman, ini Old Testament te ami ini ekta saman anibo. Etu ekta cup ase, eneka bhabana kuribi. Aro etu laga cup toh tai khan, etu tahan laga temple te chulabole ase. Etu temple te chulabole toh tai khan Yehuda manu khan toh, Israel manu khan toh, poila te Old Testament te etu consecrate kure koi. Tai khan etu laga set apart koi, etu alag te chulabole, tai khan ekdam etu holy banai de hoise. Ekdam pavitra para tai khan etu rakhibo. Ekdam etu sapha kuri kena thik se rakhibo na. Aru etu laga saman toh khali Isor nimite hi rakhibo. Praise the Lord. Etu laga cup toh hoishe koile toh, cup toh nohoi, hoile bi ini bhabana kuribi, imagination toh olop jabo ami khan. Aru etu toh ekdam khali Isor nimite hi chulabole ase de. Hallelujah. Khali temple te chulabo, etu alag te chulabole napare. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite Hebrew manu khan, Israel manu khan, tai khan jetia temple te saisile toh, tai khan laga menorah, etia toh prayer group ekta menorah ase, tai khan etu toh candle stand ase, meaning toh, aro etu bi temple te chula khan, aro saishe koile toh tai khan laga plate khan, tai khan laga ki ki saman khan, tai khan etu tai khan laga temple te chula bole ase. Aro poila laga toh, Old Testament laga toh, King Solomon para hi temple toh banaishe, hoile bi before that, enokai thakishe de, aji ami khan etu tent dikhi ase na, etu tabernacle koi thakishe tai khan. Khali tent enoka banabo, aro tent banabo, yate tai khan laga altar thakibo, aro enokai thakishe de. Ami khan etu Yehuda manu nishina banai kena ase aji. Praise the Lord. Hallelujah. AC te nobohile bi etu Old Testament te enokai thakishe toh. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Etu nishina. Tai khan etu laga tabernacle te, tai khan saman sab toh ekdam consecrate kuri kena rakhi thakishe. Ekdam Isor ke chula bole hi rakhi thakishe. Praise the Lord. Etu nishina ami khan jetia Moses laga ase kuri kena, tai khan etu toh dan di di, na? Aro tai khan war te jaishe koile bi, war te jaishe koile bi, kiman saman ani, loot par kuri kena ani, saman toh bishi toh tai khan etu toh bi, etu Isor ke di di kurina, ekdam consecrate kurina, alag te chula bole napare etu. Etu nishina tai khan kuri kena thaki thakishe. Ami aro etu bujai dibole ekta Bible laga story te jabo. Joshua chapter 3 verse, Joshua chapter 3 te jabo. Ami khan sab etu laga story te jane. Jetia etia toh Moses, etia Israel manu khan toh Moses pura ekdam wilderness te, desert te lui kena birai kena Moses toh mori jaishe. Aro tai laga next toh, tai laga toh kun pura leadership loishe koile toh Joshua pura loishe. Aro Joshua laga toh ekdam burden ekta ahi jaishe. Aya, ekta toh Moses nishina anointed manu, na? Etu tai toh chari kena jai ase, aro pura Israel manu, na? Ami laga upor te ekdam responsibility. And Joshua was younger than Moses. Aro enoka saishe koile toh tai kenoka kuribo kuri na. Aro tai khan etu laga upor te ekdam ekta aro project ahi kena ase. And when we see what is that, tai khan etu toh etia toh Jordan River toh cross kuri kena, then the first battle after crossing Jordan, Jericho thakishe. And saishe koile toh etu Canaan laga jaga thakishe. And they have report, tai khan report paishe. Etu laga jaga te ekdam giant thaki ase, enaka na. Giant thaki ase, ekdam mighty ase, warrior ase. Aro Yehuda manu khan toh, tai khan Israel manu khan toh saishe koile tai khan desert te chappal lagai kena bira thaka, weapons tak bi nai tai khan logot na, hatir tak bi nai fight kuribole. Aro tate jaishe koile toh Jericho toh ekdam tai khan laga walls toh bishi ucha, bishi thick, ekdam etu ki pura bi, gunpowder pura hi bhangai dibole. Hoile utu time te toh thaka nai toh na. Hoile bi etu thaka nai toh. Khuri pura hi mari mari kena apni khan war laga film saishe koile toh enaka dikhe. Hoile bi Joshua ki kuribo kuri kena thaka laga time te, he had a visitation from the Lord. Isor para tai ke ekta visitation dise. Isor ahishe tai logot. Aro Isor para tai ke verse 5 te eneka likhi na ase. Aro visitation kurina Joshua toh etu visitation te tai laga Isor para kotha toh pai kena tai laga manu ke, Israel manu ke jai kena etu kotha kura la ase de. Joshua told the people, "Consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do amazing things among you." Amen. Joshua told the people, tai koishe, "Apni khan consecrate kuribi de," koishe. "Kali toh Isor para ekdam acharit laga kam kuribole ase de," enaka koishe de. Hallelujah. When we look at the Bible, iman amazing ase. Isor para visitation toh paishe. Joshua toh koi dishe Israel manu khan ke, Isor para enuka ekta khobor ahishe de. Toh Yehuda manu khan toh bhabana kuri thakibi, kinuka bhabana kuri thakibo pare na? Are, war te jabole ase. Ami khan ke olop war talwar practice kuribole koile bi bhal na? Olop muscle building kurile bi na? Etu koile bi bhal. Alag alag para, kisim kisim para, nohoile toh idea, strategies, planning. Oh, ekta group toh tate pahar laga piche jabe, ekta group toh tate phale jabe. Planning, war strategies khan dile bi bhal na? War te jabole ase toh, olop strategies. Yate police khan bi bishi thakibo pare, yate police complex te. War ekta te jaise koile toh planning kuri kena jabo. Strategy ekta toh ulabo, mota khan bi ase, planning ekta toh thakibo. Strategy ekta lobo, hoi na nohoi? War te jabole ase toh. And they were waiting for some strategies. War laga strategy ta hurkhi ase. But Joshua comes and says, tai tu ki koise? Tai tu, "Hey, Isor para koise, consecrate yourself. Aru kali Isor ashchariya kam ekta koribo." Oh, just listen to that. Apni aru ami thakise koile to, oh, kinuka bhabana kori thakibo. That was not easy. Hoile bi the people of Israel thakhan to itya to 40 years thakhan itu laga experience hoi jaise. They have experienced 40 years in the wilderness, the God of miracles. Hallelujah. They have seen the God of miracles. Water from the rock ula laga. Oh, Red Sea phat kura laga Isor tai khan 40 years tai khan saise to. Hallelujah. And they made no argument. Itu Isor logot argument kuribole nalage. Tai pura Isor pura strategy dia nai. It doesn't matter. It doesn't matter. War laga strategy, map to ani kena inuka pahar te jump kuribi, ekta group inuka jabi. Eku dia nai de itu laga Isor pura. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The God of miracles, the God of Moses was with Joshua. Hallelujah. Was with Israel that day. Isor para khali ekta kotha koise de, he said, "Oh, Israel manu, consecrate yourself." Aru historians para koise to tai khan kinuka consecrate kurise? How did they consecrate? Tai khan koise, tai khan jaise. And then they took bath. Gao dhulaise, kapra khan dhulaise, sapa sapi kurise. And itu laga rati te they had no sexual intercourse, mota maiki bi ekdom sapa pura thakise. And they make sure they did not do any mistakes. Eko sin kura nai, kuri kena eneka rukhi thakise hoise. Ekdom sapa pura prarthana kuri kena they were worshipping the Lord. Hallelujah. And then ami khan sab to jane the battle of Jericho the next day. Hallelujah. Ami khan jane na najane, Sunday school time pura ami khan puri ase. The battle of Jericho. Tai khan khali seven times round kurise de, itu bi ki kurise? Gana hi kurise to tai khan. They were just praising and worshipping the Lord in front of them. Ark of the Covenant to loi kena tai khan khali praise and worship kuri thakise. And the wall of Jericho just fell. Aji tak itu laga Jericho to, Jericho laga itu side to, itya tak ghor nai de tate. Because the Lord said, itu Jericho laga land to, ketia bi itu laga jaga to, ketia bi aru nuthibo de koise. Once it is fallen, it will never rise up. Isor para koa to, apni laga life te kiman enemies ase, kiman wall ase, itu Isor para girai dile itu dubara nuthibo de. Hallelujah. Oh, the wall that you see today will never rise again. Hallelujah. Aji apni laga enemy dikha to itu ketia bi apni nidikhibo de. Hallelujah. Apni sab chari kena jai jabo de. They will never, never be risen again. Hallelujah. Apni laga bimari to apni aji charia to wapas nahibo de. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Isor to eneka kam kore, ashchariya kam kore. Hallelujah. Consecrate yourself, ena koise de Isor para. Aya, ami khan la Isor para, ami khan para eku alag nalage de. Ami khan laga gyan buddhi tai nalage. Ami khan laga smartness, ami khan laga gift, ami khan laga talent tai nalage de. God just wants a simple thing. He is a very simple God. Ami khan laga God to Isor ami khan complicate kuri di ase. Oh, itu eneka hono, but our God is a very simple God. Tai laga requirement to bishi simple ase de. He doesn't want many things from us, from believers. Bishi manu youth khan koi thake, "Aya, Christian hobole bishi tan ase o. It's very difficult. Bishi tan ase. Itu bi charibole lage, itu bi nokoribole lage, itu bi nalagabole lage." Hai, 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 eneka na. But God is very simple. Consecrate yourself, hi koi kena ase na. Amen. Praise the Lord. Ami khan itu para ki lesson learn kuribole ase koile to? What does it mean to consecrate ourselves na? Ami khan la life te jitia apply kurise koile ami khan sabo. Itu ami khan laga jiban te bishi important. Ami khan la spiritual atma laga activity, atma laga kam bishi important ase na. Bishi yate thaka khan ama khan bi experience kuri na thakibo. Bishi important ase consecration tu ami khan laga jiban te. Apni kiman 50 days fasting, 100 days fasting bi kuribi, tithes bi dibi, offering bi dibi, na, service bi dibi, gana bi kuribi, ki kuribi, kuribi. Prayer bi kuribi, rati te bi kuribi, morning te kuribi. Hoile bi apni laga jiban te consecrated life nathakile toh Isor para etu accept nokore. He will not accept until unless you live a consecrated life. Tai la requirement toh etu ase toh, consecration is very important for him. And etu nimite, jitia ami khan Isor logot aro osor te jabole mon ase. Yate vishwasi manu bishi ase. Apni khan laga spiritual life toh alag alag level te thakibo pare. Aro kunuba toh aro Isor ke aro janibole mon jai, aro janibole mon jai. I am telling you, ami tip ekta di ase, consecrate yourself. Apni nijor ke consecrate kuribi toh, you will go closer to God. Closer and closer to God. Kiman Isor logot close jabole mon ase, nijor ke consecrate kuribi koi ase Isor para. Yate aro next point te, six point ahi kena ase. God requires every believer, every believer ase de etu consecration kura toh. Na? Consecration kura toh every believer laga ase. Etu khali written, "Be holy because I am holy." Holy laga matlab apni etia toh Bible toh loi kena ekdum eneka birabi koa nohoi de. Bible toh loi kena, "Hallelujah." Awaz bi eneka hoi jaise. Isor jana manu awaz bi change hoi jai koi. "Aya, sister, praise the Lord. Kenuka ase?" You don't have to become like that. Fake ase toh. You don't have to be like that. Enuka kuribole eku kam nai. Kenuka ase no thakibi. "Hi, sister. Good morning. Praise the Lord." Na? Ena na? Kunuba toh bishi spiritualize hoi jai. "Aya, aji laga weather toh, Isor, praise the Lord." Sab te bhat khai di, "Oh, praise the Lord." Sab te praise the Lord. Aru sab te spiritualize kure, na? Enuka laga life toh hoi jai. Ekta manu para enuka saile bi, "Aya, Isor laga naam para," ena na? Everything has become so spiritualized, so godly. Na, enuka bi nathakibi koi ase, na? Balance ekta toh thakibo, ami khan dunia te thaki ase. But what I mean is that ami khan Isor para jane ami khan laga mon toh. Hoi na nohoi? With God, Isor logot toh thik thak thakibi. Manu logot bi thik thak thakibi, Isor logot, but God says that be holy just as I am is holy. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Ki karone Isor ena koi ase? Tai laga bacha toh tai alag kuribole mon ase toh. Etu dunia laga bacha alag, tai laga bacha toh alag kuribole mon ase. Yehuda manu khan hodai Israel te, etia manu khan hodai koi, "Ai, Isor toh kile enuka kore o, Israel manu khan ke alag alag iman special treatment kuri ase. Aru Canaan lima, Canaan laga dunia te, Canaan te thaka manu khan toh hodai tai khan ke toh ekdam Isor para ghin lage." Aru Old Testament te saise koile toh Isor para God said, "Oh, tai khan ke toh murai dibi de, aru tai khan murile bi Isor para hisab bi nai," enuka na. Why is God so cruel? Hoile Israel manu khan ke toh kile enuka? Hoile bi jete ami khan Old Testament saise koile toh, Old Testament te Canaan te thaka manu khan, alag te thaka manu, they were very wicked. Bishi wicked ase. Hoile bi Isor para bi tai khan ke time and opportunities dise toh. Amalekites khan tai ke tai 400 years time dise koise. Tai khan life change kuribole. Hoile tai khan change kura nai. Tai khan ki kuri thakise? Tai khan toh ekdam bacha khan bi sacrifice kuribo to Molech, to Baal, to the false gods. Child sacrifices kuribo, witchcraft kuribo tai khan. Aro temple te tai khan prostitution bi thakishe, male prostitute, female prostitutes khan. Ekdam tai khan laga living toh ekdam letra thakishe. Itu pura hi Jesus, Isor para, sorry, not Jesus, Isor para tai khan ke, "Oh, consecrate yourself, tai khan logot alag kuribi oh," ena koa laga ase toh. In that same way, ami khan ke Isor para aji bi enuka koi ase. Our God is telling us, "Separate yourself." Itu para Isor para ami laga bacha alag aro Satan laga bacha alag kuri dibole mon ase. Itu nimite tai koi ase, "Consecrate yourself." It bishi important ase kuri kena. Eh? Hallelujah. Isor morom para, Isor para hi enuka kuri ase de. Number 4 de, God wants to bless and give us victory in our lives. Ami khan laga life te blessing aro victory to dibole mon ase. Itu para tai consecrate kuribi koishe. Jetia ami khan etia Joshua aro Israel laga story saishe, God wanted them to have the victory, na? Jericho to dikhishe ami khan, sai paishe. It fell down just by praise and worship. Kyone Isor para tai khan ke itu victory dibole mon thaka para tai khan ke consecrate kuribi koa ase to. Itu in the same way ami khan ke bi Isor para hinuka hoi. He wants to bless you. Isor para apni laga life te, apni laga family te, sab te tai bless kuribole mon ase. He is a God who wants to give. Tai dibole mon ase. Tai stingy nohoi. Tai aji 1 toka kali na 10 toka. Ab kuno bacha khan toh baba ama ke poisa mangi bole bishi diktar pai. Bargaining kore. Ama ke, ai, lagia toh, ami bi ena koise, ami lagia toh 100 rupees lage, hoile bi jai kena ama ke, "Ei, 200 dibi." Ama toh hodai bargain kuribole ase. Ki lage, 200 lage, "Ei, etu kinibole, ei, etu kam nai." 150 te bargaining kuribo, last te toh 100 toh pai kena ulaibo. Praise the Lord. Hallelujah. But our God is not like that. Amen. Praise the Lord. He will give you. In fact, Luke te likhi na ase, "Press down, shaken together, run it over, poured on your lap," dibole mon ase. Abundance dibole na. Apni ki lage etu para aru bishi dibole mon ase koi ase. Praise the Lord. That is our God. Aru etu para tai koi ase, apni khan nijor hi consecrate kuri kena rakhibi koi ase. Nijor laga life tu. Amen. Number 5 te ahibo, a consecrated life means you cannot continue the same way. Apni puila te kinoka jibon thakise, aru etu tu repeat nokoribo. You cannot live that life that you used to live. Etu nimite hi Israel manu laga example dise, tabernacle te, tai khan laga cup tu, tai khan laga menorah khan tu, tai khan temple te julaise. Amen. Praise the Lord. Hoile bi etu same saman tu, etu Levite priest tu, aya, aji picnic jabole ase, kuri na cup khan tu lui kena picnic te ja nai to. Amen. Hoi na nohoi? Tai khan temple tabernacle te saman khan lui kena ghor te jai kena jula nai to tai khan. They kept it at the tabernacle, they kept it at the temple because etu tu bishi pure ase, bishi sanctified ase, bishi holy ase. Etu chubole bi bishi bhoi lage na. Enuka laga. Tai khan nijor bi ghao dhulai kena hi jai kena etu saman tu chui thakise. Praise the Lord. Etu nimite Isor para koi ase, "Hey, hallelujah. Apni nijor ke enuka bhabana kuribi," koi ase. Apni etia tu Isor laga bacha ase, apni nijor ke enuka, "Hey, ami laga jibon tu etia tu ami tu, hey, letra te nuchubo. Now I am a temple of the living God." Amen. Ami temple ase tu Isor laga. Etu para ami laga jibon tu etia tu ekdom Isor ke di dise. Di dise de, dan di dise. 100% ami Isor laga ase etia tu. Hallelujah. And in that way, etia tu ami la Isor laga ase kushi kuri tu, apni tu etia tu letra kam te na jabole lage. Poila te ki kuri thakise tu nokoribole lage. Apni nijor ke, "Oh, moi tu bishi Isor laga suku te bishi special ase to. I am not ordinary anymore." Ordinary cup nohoi ami. Ami special. Extraordinary ase ami to, ami to Isor laga ase to. Praise the Lord. Ami khan sob koi, "Ami Isor laga ase," kobe. Ami Isor laga ase kobe. Ami Isor laga ase. Praise the Lord. Hallelujah. Number 6 te, last point te. A consecrated life is a heavenly requirement. Oh, hallelujah. Etu jitia ami tu pura time te etu research kura time te etu laga sermon. Etu para ami laga mon chua to. Etu para ami laga mon bhanga to. Etu para ami kandia to. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ami khan bi jani kena ahi kena koa nohoi to. Ami khan bi study kuri kena, ekdom experience kuri kena ahi kena hi koi to. Oh, I tell you the word of God. Isor laga kotha to. The living word of God. Ami khan to apni khan ke koi ase as a speaker. Hoile bi ami tak pe ekdom mon bikhai to. Oh, ami etu laga sermon to ami nimite ase to. Hallelujah. Amen. Jitia etu Bible te likhi na ase, "The way to enter heaven is by living a consecrated life." Apni heaven jabole mon ase na? Oh, alag rasta nai de. Apni laga consecrated life hi ase. Ena koi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Apni etu Hebrews chapter 12, verse 14 te likhi na ase, "Without holiness, no one will see God." Hallelujah. Apni nijor ke holy narakhile to, purify nakhile, consecrate kuri na narakhile to, no one will see God. Yate kiman jon Isor experience kuribole mon ase, you have to be consecrated. Kitiaba saman giri na, kitiaba chair tu giri kena thaki, tai boha chair bi bhangi kena giri thaki. Oh, hallelujah, etu laga kiman ashchorya. Ek din to fan bi bhangi kena girishi hoise tai laga table te. Hallelujah. Satan, when the devil is after you, he will make sure that you will die. Satan jitia apni laga picha kurishe koile to, tai laga purpose to bi tai fulfill kuribole koshish kuri to. Hoile bi moi etu to ama ke hoise, tunile to maiki ke ami ke phone kuri kena kotha kuribi kobi, ami kotha kuribo tai logot. Hoile bi tai laga boha jaga, tai laga table chair to consecrate kuri lobi. Dedicate kurile Isor laga naam te etu di dibi de, ami koise to. Acha, acha, koi dibo koise. I never got the call back. It's serious nai to. People are not serious about spiritual warfare. Etu to coincidence bhabana kuri ase, na? Hey, etu to hobo pare, na? Ini coincidence hobo pare. No, I'm telling you, life te, ami khan laga spiritual life te, there is nothing called coincidence. Everything happens for a reason. Hallelujah. Coincidence nai de. Either something or the other is attacking you. Etu ami khan buji bole lage. By chance laga dunia te ami khan na thake. Hallelujah. Etu nimite, etu consecrate kura laga. Apni consecrate nokura laga table chair te bi apni muri bole bi chance ase, kobole mon ase ami. Praise the Lord. Hallelujah. Ghor khan to, church khan to ami khan consecrate kuri thake. Hoile bi serious noloi to, ami khan laga life to etu to battleground te ase. Aro koa nishina, ami khan antim homoy time te ase. Satan laga kam bi bishi dangor dangor jai ase. Etu para ami khan etu practically nokorile to nohobo na. Ami khan nijor to consecrate kura to bhal. Sab to kuribole lage. Aro bishi important consecration to ami bishi important lage. Ami khan jonom hua laga din homoy, ama laga pet te thaka time para loi kena, jonom hoi kena, aji laga din tak ami khan consecrate kuribo lage de. Praise the Lord. Hallelujah. How many of you are blessed? Hallelujah. Apni laga birthday de 7 January 1969 de hobo pare. Etu wala din de loi kena aji tak consecrate kuri na nathakile to Satan laga attack aram para ahi jabo. Etu para the Lord is saying this, apni laga, apni jonom kura laga din para loi kena, the time and minute that you were born, etu la din para le aji tak etu prarthana kuribo de, aji to ami khan. Oh, Isor ke ami consecrate kuri ase koi dibo. Amen. Cover kuri dibo. Because of many times, bishi manu jonom kura laga din para loi kena Satan para attack kura ase de. Hallelujah. Ekta maiki ase, tai laga baba para tai ke reject kurise tai jonom hua time te. "Eh, etu to ami laga bacha nai," koise. Amen. And the spirit of rejection, spirit of rejection, spirit bi naam ase de. Reject kura laga spirit atma to etu maiki laga upor te ahi jaise. Tai jonom kura laga din para loi kena, tai dangor hua time te rejection, rejection, rejection. Kote jaile bi friends para bi reject kure. Hallelujah. Aro saise koile to school te jaise koile bi teacher para bi reject kure. Ki hoise na jane? Sundor maiki ase, bhal ase, mota para bi reject kure. Hallelujah. Shadi kuribole na pare, rejection ahi ase. And then kam bisarile bi, kam te bi olop jabo, flop hoi jabo, tai ke ulai, manu para bi tai ke put put bia pai jai, rejection after rejection. Business te bi success nai, rejection hi pai ase. Sob counseling kuri kena saise koise koile to, tai laga jonom laga din para start kura ase to. Her war, her battle started from the day she was born. Ami khan bishi to itia laga, oh, ami itia dukh pai ase, etu itia laga hobo naki? No, no. Some of your battle has started from the day you were born. Apni khan laga battle bishi to apni jonom hua laga din te start kura ase. And don't think that itia laga attack ase. No. Satan homa laga, he was there for centuries, tai ase to. And he makes sure that your life is, you're born in defeat. Satan laga kam etu ase, that you are born in defeat. You're born in rejection. And etu nimite tai depression te jaise, tai suicidal hoi jaise. Kuntu nohobo? Normal human being bhabana kuribi, sab te jaise koile rejection pa to. Kun etu dunia te thaki bole mon thakibo? Spirit of rejection para spirit of suicide bi ahi jaise. Spirit of depression ahi jaise. Short tempered hoi jaise. Spirit of anger ahi jaise. Kiman spirit etia to tai sob loi ase. She came. She came for counseling. My life is full of defeat. And then etu para jani jaise counseling hoina. Her story started on the day she was born. Tai laga baba para tai ke reject kura laga. Amen. Etu nimite ami khan jonom kura laga din kinuka jonom kurise, apni jonom kura laga time kinuka jonom kurise, apni para hi jane. Hallelujah. Kunuba to ama baba nathaka laga jonom hobo pare. Kunuba to reject kuri na chari kena jai jabo. Ama baba para bi chari kena ja khan bi ase. Hallelujah. Bishi ase, alag alag kisim kisim para janam hoi. Wrong place, wrong time te janam kura. Etu para start kuri kena aji tak your battle is never ending. Hallelujah. You are fighting a battle without knowing the reason for the battle. Etu nimite aji koi ase. For the day you were born, aji tu, oh, if you know the time, time bi bhal ase de. Ami tu 2 baji de din de janam hoise koise ama para. And I consecrated the day, Isor laga nam para 2 baji de Tuesday de janam kura ami. Praise the Lord. Etu laga din para loi kena aji tak ami consecrate kuri ase de. Praise the Lord. The battle belongs to the Lord. Hallelujah. Preparation to ami khan kuribole lage. Amen. Let me tell you that again. The battle belongs to the Lord, but preparation belongs to us. Preparation to ami khan kuribole lage. Battle to Isor laga ase. Ami khan thik para prepare kurile to battle to easy ase to. Amen. Ami khan consecrated life to thik thakile to ami khan laga battle to Isor para to thamatam pak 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 kuri na rasta khuli kena jabole. It's not difficult for the Lord. Amen. Praise the Lord. Ami Bible verse ekta puribo. Last, 2 Corinthians chapter 6 verse 16 para na. For we are the temple of the living God. As God has said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Therefore, come out from them and be separated, says the Lord. Isor para yate koi kena ase etu laga na. Hallelujah. Yate charta blessing likhi na ase de, four blessings of the Lord. What God will, apni laga jiban te tai ki kuribole ase. Iman simple Bible passage ase, hoile bi yate charta blessing ase. Hoile bi apni laga kam to khali ekta ase yate. Isor para hoise, apni separate kuri lobi, apni consecrate kuri lobi na. Hallelujah. Oito kuri shikole ki kore, apni to you are the temple of the living God. Na ekta Isor laga mondoli ase apni laga life to. Etu laga mondoli to bia kam eku nokore to. Na hallelujah, etu nishina. You are the temple of the living, as God has said. To chara kuribo, he said, I will live with them. Hallelujah. Ami tai logot thakibo de. Apni laga roommate hobole ase koi ase Isor para. Praise the Lord. Hallelujah. I will live with them. Apni laga jiban te ahibole ase. He is eager to come into your life. Apni laga jiban te ahibole mon ase tai. I will live with them. Oh, hallelujah. I will live with them. Kiman bi bhal Isor ami logot ahina thakibole mon ase. Amen. And secondly, and walk among them. Oh, hallelujah. Apni kot te birai tai bi ahibo koi ase. Hallelujah. Ami aji morning church te ula time te ami laga kokai laga bacha duita chukri ase. Tai duijon bi ahi kena, ami khan bi ahibo, ami khan na. Ati, ati, ami khan bi ahibo koise. They want to come. Moi kot te jai tai khan bi ahibole mon ase. Iman cute. Aya, ami ahibo. Tai kita para, oh, ami aha time te Kinder Joy kini kena anibi de koise. Ami, oh, dukan khulile anibo koise. Praise the Lord. Etu nishina, picha picha kura to iman cute. Isor para koi ase, "Aya, apni kot te jai ase, ami ahibole mon ase. I want to walk with you," koi ase. Hallelujah. Tai koi ase, "I never lie. I'm a God that does not lie." Hallelujah. Praise the Lord. It's beyond his character to lie. And he is saying that. Hallelujah. Praise the Lord. Na koise, these are the promises. Ami kuribole ase. And he says, dear friends, so let us purify ourselves. Etu ami khan nijor ke bi purify kuri dibo. Contamination pora ami khan hatai lobo. Ami khan consecrate kuri lobo. From everything that contaminates body and spirit. Khali mangso te nohoi na ami khan la atma te bi contaminate kuri kena thaka toh na, infect kuri kena thaka khan toh etu hatai lobo. Perfecting holiness out of reverence for God. Aru etu kile ami khan kuri ase koile, Isor ke ami khan, because we fear him, because we respect him, because he is God, tai Isor ase. Praise the Lord. How many of you are blessed? Hallelujah. Etu nimite ami khan prarthana ekta te jai jabo. Hallelujah. Praise the Lord.